Breast Cancer Awareness Month pacheton ponsi pini bangso cheroktok amai Langhin constituency kaparlo Langhin VDC Bhavan along padoponlo. Assam Cancer Care Foundation hinpen anparta Haragha Development Block lapen Langhin VDC atum cherap chetodunsi pini bangso breast cancer aphuthak cheroktok amai kapado ponahut Dr. Samrin Ingtipi pen kaningje ponatengke nonapor COVID-19 akisopen anparta kaprek phere memya kisawur nang ingdang bom tanglo labang song bong pen soar lo pen sopin supusitami cancer ke so ke longlo pulo tangte kachepa job jia phan sumkrum mate ke boy dala tumke se kachelang mobe pen apran ke dam nanga tumta dolo labang song bong pen breast cancer ta isi soar lo tu phan kap here memen nai ake solo lasi bangso ke so pen chepa job ponang ji pulote jasemet arakia hormu pen chepa hello vek nang ji pusi ningje po Ladak nili tum pini mainly people who nili tum like breast cancer mainly because nili tum naso topic en ma lalike mane India non la whole world ta hedi breast cancer hello mane ki ong nai mane ki ong dung cancer hedi cancer lo lapen also itum long mainly karbiang long nili tum naso a project given ke is because itli tum a culture long fancy mane like Italy to culture some culture like Italy to culture long ki like la horki jun tang ho ba kubi kichu ti northeast a culture long malo hedi so la so culture bang thidu la so potsi la so breast cancer awareness mane kenang sot ke la henlo la penang ko la ke bang ton ji phat ke li tum sita la hai pen kichu la hai abostu pen ke pakom ji phansi mane try na Bangso cheroktok amai kapado ponahut Langhin VDC amai phu Kensai Basumatari Kongchunbang Krishna Basumatari Assam Cancer Care Foundation pen ongdung Dr. atum chetong dunsi breast cancer la pen kapre ka cancer aphuthak kachepa jok pon thekji aphan jethan chemon padopon Langhin pen sarpang ring tigathar carbing long life